Cov phooj ywg, twb sab nyiag tsheb lawm, leej twg tuaj Pham Poob no ces ceev faj lawm. Kuv tso kuv ob lub tsheb no, yog tub lub thiab kuv lub twb sab muab nyiag lawm, twb sab dawj cav lawm, tab sis mas tag kis no sawv ntxov zog ces zoo rau qhov twb sab dawj tsis laib lawm, tej ntsia cav no twb sab dawj du lug, hle du lug ne. Twb sab hle du lug, ntsia cav du lug, tshuav tus tuav tus ko taw loj hauv no xwb thiaj dawj tsis tau laib xwb. Ces no kuv thiab kuv yawg kwv los mus tsev ces los ces ntshe phoom tub sab ces tub sab khiav lawm, tub sab khiav ces tub sab thiaj dawj tsis tau laib cav lawm. Ces tub sab thiaj nqa lub koom khiav lawm, nqa lub koom khiav ces tshuav lub cav. Lub cav no ces 30 nas this tom ntej no ntxiv ces los yog 18 nas this tom ntej ntxiv ces tub sab nqa laib kiag lub cav na. Ntsia plam du lug na, hle ntsia du lug tshuav tib tug hauv no. Tab sis zoo qhov muaj hmoo, yawg kwv ib yam los mus tsev, yawg kwv los ntxov zog ces nws dawj tsis tau laib xwb na, ces nws khiav na. Tus tub sab no tsis yog ib leeg na, peb plaub leeg na, peb plaub leeg los yog ob leeg peb leeg ntawd na. Tiv tas na, tiv tas peb sawv ces nws khiav ua ntej xwb. Yog peb txhob sawv ces tej zaum nws dawj laib lub cav na, nws nqa lub koom thiab lub xab taws lawm na. Ub, teb chaws Pham Poob no tsis yooj yim kiag, txhob tso tso siab lawm. Xauv tib si, xauv tab sis xam maj muab xauv xauv txiav tu du lug. Txaus ntshai tas zog kwv tij. Kuv lub ces nws twb yuav hle lawm tab sis ntshe kuv lub qub zog, mws xoom kuv lub, mws xoom kas phes noj qho ces ntshe nws tsis tshua tsim nyog qhov nws nyiag na ces nws thiaj nyiag yawg tub lub mus neej nram no. Lub no mas tseem tshiab lub no. Nej cov tseem nyob Pham Poob, nyob kev deb tuaj nyob Pham Poob no los ceev faj lawm, nej tso tsheb, nej tso tsheb ceev faj lawm. Kuv tam sim no kuv ob tsheb nyob Pham Poob kiag.